Aha! Bore da. Alun Wyn Jones, wel, sut wyt ti? Oh. Okay, I think. Ie? Yeah. Ti'n barod? Ti'n... Shwt mae'r Gymraeg? Ma' tipyn bach, tipyn bach. Fi'n siŵr bod mwy na tipyn bach 'da ti. So, ti yn barod i helpu fi? Wel, ie, wrth gwrs, fi'n barod i helpu di. Only thing is, where's the bus? Rhaid ti ddod yn y car yn lle bus. Come on then, what's occurring? Barod i fynd? Barod. Mae dy wraig yn siarad Cymraeg, ydy? Ie, mae wraig yn... A mae sawl merch? Tair merch? Tair merch. A maen nhw'n siarad Cymraeg? Oedran deg. Deg. Saith a dau. Be ti'n canu iddyn nhw? Heno, heno, Adeiladu tŷ bach. O, a dyna, shwt mae hwnna? Dyna, adeiladu tŷ bach, un, dau, tri. To ar y pen, dyna ni. Sbio mwt ffenest y wys, weloch chi. Llygod yn basg yn cysgu. Shh, shh, shh. Llygod yn bach yn deffro! I like that one. Pwy fydde'n meddwl bydden ni'n cael Alun Wyn Jones i ganu Hwya'n Gerddi yn dreifo trwy Gymru? Fi chwarae I Spy Now yn Cymraeg. Na ti? Ie, yeah, wel, na'r na ffordd i, na ffordd i ddysgu, ti'n mo? Cymalau. Cymalau. Gwair. Mynydd. Dafaid. Ie, yeah, dafad yw un, defaid. Defaid. Ie. Fi licio iar. Iar. Fi licio iar. Because mae ma pili pala. Ie. Yeah. Iar fach i'r haf. Yr haf. Little chicken of the summer. Little chicken of the summer. Fi'n licio. Buwch goch gota. Small red cow. Caru bikes mawr. Ie. Yeah. Fi'n plentyn yn reidio scrambler yn y cae. Ah, diddorol. Ie, yeah, fi'n licio. Amser switch off. Geirfa motorbikes. Helmet, mm. peth. Be ti'n gwisgo ar dy ddwylo? Sociau han, sociau bys. Sociau bys. Perffaith. So ti wedi redeg ar y motorbike ar y teledu? Na, dwi wedi rhoid y ceffylau ar ffilm. Yn The Last Kingdom, fi oedd yn chwarae Hywel Dda. O'n i'n ffilmo fe yn Hwngari. Oedd yr extras i gyd, i gyd yn Hungarian. Ond nhw ddim yn siarad Saesneg, heb sôn am Cymraeg. Mae ceffyl yn siarad Cymraeg o Wel, o'n i'n Hungarian? siarad gyda'r ceffyl yn Gymraeg, oedd o'n. Nes i siarad gyda nhw wedyn ni cyn troi drosodd. Pan dyn ni'n set off ar y ceffylau, na i weiddi, i'r gad! To the battle. O, Hen ffordd o dweud, i'r to the battle. gad. I'r gad! Na, sim sosban fach! Na. Dyma ni'n troi drosodd, action, i'r gad! A mae'r Hungarians yma i gyd yn mynd, i'r gad! A set off. Nawr te, i ni'n mynd nôl tuag at y môr. A lan y môr. O, go on then. Mi gwrddais i. Am, o, am le? Lawr ar lan y môr, am le? Lawr ar lan y môr, am le? Lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. O, Rwy'n dy garu di. O, rwy'n dy garu di, ar eneth ar lan y môr. Ti angen yr album. Ti 'di gwenu mwy yn y 4 diwrnod diwetha na fi byth wedi gweld ti ar y teledu o'r blaen. A nawr, dyma fe, dyma Alun Wyn Jones yn gwenu ac yn chwerthin. Ond o welliant, mae'r byd wastad yn, yn teimlo'n well ar ôl bod yn y môr, ynddo e? O, mae ma môr yn happy place. Lle hapus Alun Wyn Jones. Ie. Yeah. Yna. Mae un peth arall gyda fi. O, na. I ti. Fi dim Nadolig nawr. Bach, ie, na, na. Mae hwn gan Ceri Wyn Jones. Ocê. Prifardd Ceri Wyn Jones. O Aberteifi, Talwrn y Beirdd. Gei di ddod advanced Y Beirdd? hwnna. Ie, ie, ie. O, waw. Ond mae Ceri wedi sgwennu englyn i ti. Ti'n gwybod beth yw englyn? Cerdd fach fel hyn, mewn cynghanedd. Trwy dy ferched, clywaist wedyn rhyw waith. Through your girls, you heard then a call, a shout. Wrth wreiddiau, from your roots, a Chymru and Wales dy alw o hyd, calling you still, Alun. Ar daith, at dy iaith dy hun. On tour, to your own language. Dy iaith dy hun. Diolch. Mae ma teimlo yn mwy yn y, yn y calon. Diolch. Good man. Da iawn. Ei, grynda, fi'n credu falle bod rhywun arall 'ma i weld ti, oes e? O, nawr te! Pwy sy'n ma? Helo. Ti'n oce? Anwen, dyle ti fod yn browd iawn ohono fe. Mae'r un yn wych. O, dwi'n neud yn dda. Dim ond Cymraeg 'da fe o hyn ymlaen. Ti, ie, ti yn siarad Cymraeg nawr. Ti 'di neud well na fi, fi 'di bod yn trial am blynydde. O. Mae'r merched yn uh, cywiro ti trwy'r amser. Ie, mae merched ddim yn gwrando fi. Neb yn gwrando ti. Saesneg neu Cymraeg. Na, so. fi'n gwybod. Reit, ti wrth y merched dim ond Cymraeg gyda dadi, ie? Dim ond Cymraeg o hyn ymlaen. Ie. Yeah. Da iawn. Ti'n browd ono fe? Fi yn browd o ti. Ie. Yeah. Mae rhaid ti cadw mlaen siarad. Cael englyn arbennig wedi sgwennu iddo fe gan Ceri Wyn. Hyfryd. O! Englyn mewn cynghanedd. Ti'n gwybod cynghanedd? Ydw. Anwen, gei di esbonio cynghanedd. Fe fi di wneud yn ngwaith i, na ddigon am nawr, oce? Well done, pob hwyl. Diolch yn fawr. Diolch. Na, da iawn. Proud Diolch.